Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Эффективон куыстӕн хорз фадӕттӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕн фӕхуыздӕр сӕ техникон ифтонгад. Хӕларадон бӕстӕтимӕ ӕмархайд райтынг кӕнын цы фарстатыл ма ӕрдзырдта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр пресс-конференцийы. Ӕнамонд цаутӕй хи бахъахъхъӕнын паддзахадон автоинспекци фӕдзӕхсы шофырты, цӕмӕй сӕ автотранспорты цӕлхытӕ ивой сезонмӕ гӕсгӕ. Профилон техникӕ дыууын ӕртӕ иуӕджы. Ахӕм хорз лӕвар райста нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕй. Техникон ифтонгад бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыд делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Уазджыты йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан ӕмӕ фембӕлды рӕстӕджы банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй нӕ бӕстӕты хсӕн фидардӕр кӕнынц ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады делегацийы, кӕцы ӕрцыд республикӕмӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн техникӕ раттыны тыххӕй. Уӕрӕсейаг делегацийӕн разамынд лӕвӕрдта Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕхсӕнадӕмон архайды управленийы директор Дмитрий Мельник. Министрады дӕлхӕйтты лӕвӕрд ӕрцыд профилон техникӕйы дыууын ӕртӕ иуӕджы. Паддзахады сӕргълӕг арфӕ ракодта уазджытӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ӕххуысы тыххӕй. Рад вас видеть в Южной Осетии. В первую очередь хочу, конечно, выразить слова огромной благодарности, признательности за поддержку МЧС Республики Южная Осетия. Сегодня ваши коллеги в Южной Осетии принимают спасательную технику от своих коллег. Это еще раз такое яркое свидетельство поддержки Республики Южная Осетия. Мы эту поддержку со стороны Российской Федерации ощущаем по всем направлениям. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ бӕстӕтӕ активонӕй фидар кӕнынц ӕмгуыст кӕныны фӕдыл фарстытӕ. Раразмӕгонд уынаффӕтӕ та алыхатт дӕр ссарынц ӕмбаргӕдзинад уӕрӕсейаг коллегӕты ӕрдыгӕй. Любые вопросы, которые поднимаются юго-осетинской стороной, находят понимание, и мы видим, что один вопрос за другим находит свое решение. Ценим эту поддержку. Это говорит о том, что наши страны укрепляют то взаимодействие, которое есть между нами. Дмитрий Мельник бахахх кодта, уый кӕй у Хуссар Ирыстоны ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйттӕн техникон ӕххуыс бакӕныны фыццаг къӕпхӕн. Это первый этап оказания технической помощи спасательным подразделениям Республики Южная Осетия. Мы передаем 23 единицы техники, включая автоцистерны, грузовики, внедорожники, пассажирские автобусы. Эта передача происходит по распоряжению правительства и по поручению МЧС России. Надеюсь, что эта помощь еще больше укрепит возможности Республики Южная Осетия в борьбе со стихийными бедствиями, чрезвычайными ситуациями. Надеюсь, наша такая работа совместная будет продолжена. Гаглойты Алан ма банысан кодта, Хуссар Ирыстойнаг уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты профессионалон ӕмӕ координацион архайд сарӕзт ӕмӕ оперативон куысты фӕрцы уыдон баурӕдтой фӕстаг рӕстӕджы зынгсирвӕзттӕ парахат кӕныны хъуыддаг. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъды абон. Ног техникӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн уӕлвӕткон службӕты куыст. Нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ балӕвар кодтой профилон техникӕ. Уый нысанӕн цытджын мадзал уагъд ӕрцыд нӕ горӕты сӕйраг фӕзуатыл. Ахӕм хорз лӕвары тыххӕй президент уазджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаджы егъау нысаниуӕг нӕ республикӕйы царды. Абон столицӕйы централон фӕзуаты уагъд ӕрцыд республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕн сӕрмагонд техникӕ раттыны кадджын церемони. Республикӕйы президент раарфӕ кодта уӕлвӕткон ведомствойы кусджытӕн ӕмӕ бахахх кодта, йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ фыццаг хатт республикӕ кӕй райста ахӕм егъау ӕмӕ алывӕрсыг ӕххуыс ирвӕзынгӕнӕн техникӕйы фадыджы. Сегодняшнее событие имеет особое, знаковое значение. С момента основания МЧС Южной Осетии наша республика не получала столь масштабной и комплексной помощи в области спасательной техники. Это важнейший шаг в укреплении нашего ведомства. Ӕдӕппӕтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы республикӕйӕн радта техникӕйы дыууын ӕртӕ иуӕджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахахх кодта, социалон кӕй ис сӕрмагонд нысаниуӕг куыд уӕлвӕткон службӕтӕн, афтӕ ӕппӕт республикӕйӕн дӕр. Данная поставка – это лишь первый этап. Второй этап передачи техники уже запланирован в 2026 году. Но я хочу подчеркнуть, мы принимаем не просто транспортные средства и оборудование. Мы принимаем инструменты для спасения жизни, для защиты наших граждан, что является высшим приоритетом любого государства. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ӕххуыс ӕвдисы системон ахаст, кӕцы ӕрцыд дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн ӕууӕнк ӕмӕ ӕмгуыстады ахаст райтынг кӕныны фӕрцы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы къухдариӕгадӕн нӕ республикӕйӕн ӕппынӕдзух кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Данная помощь показывает системный подход, который стал возможен благодаря высочайшему уровню доверия и взаимодействия между нашими странами. Хочу выразить искреннюю благодарность руководству МЧС России и лично Александру Куренкову за оперативность и, конечно, отдельная признательность руководству Российской Федерации и лично президенту России Владимиру Владимировичу Путину за последовательную поддержку, которая является важнейшей составляющей наших братских отношений. Гаглойты Алан загъта, дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн ахаст рагӕй кӕй ахӕссы материалон-техникон ӕххуысы фӕлгӕттӕй. Мы практически завершили решение ключевого социального вопроса – пенсионного обеспечения наших спасателей. Работа, инициированная по обращению Южной Осетии и личному поручению российского руководства, подходит к завершению. Решение этой проблемы – лучшее доказательство того, что российско-югоосетинское сотрудничество является подлинным стратегическим приоритетом. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ног техникӕ кӕй фӕбӕрзонддӕр кӕндзӕн уӕлвӕткон службӕты эффективондзинад. Уверен, что сегодняшний день станет новой точкой отсчета в повышении готовности и эффективности МЧС Южной Осетии. Мы ценим эту помощь и рассматриваем ее как вклад в общую безопасность. Благодарю всех, кто сделал это возможным. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим бахахх кодта, ног профилон кусӕнгӕрзтӕ фадат кӕй ратдзысты уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы оперативонӕйдӕр кусынӕн. Передаваемая сегодня техника – это не просто оборудование, это реальное усиление возможностей в борьбе с пожарами и чрезвычайными ситуациями. Новые инструменты для спасения жизней и защиты имущества граждан. Министр бузныджы ныхӕстӕ загъта, йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн ӕппынӕдзух сын кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Каждое совместное действие, будь то подготовка кадров, методическое сопровождение или укрепление нашей материально-технической базы. Это реальный вклад в безопасность Южной Осетии. Со своей стороны мы прилагаем все усилия, чтобы наше взаимодействие было максимально эффективным. Гассеты Ибрагим ирвӕзынгӕнджытӕм ӕрсидты рӕстӕджы ныфс бавӕрдта, ног кусӕнгӕрзты ӕххӕстӕй кӕй пайда кӕндзысты, уымӕй. Современные пожарные автомобили и специальная техника займут место в расчетах наших подразделений, повысив оперативность реагирования. Это событие – наглядное подтверждение крепких братских отношений между нашими государствами и народами, взаимном уважении и готовности помочь в любую минуту. Уверен, что вы будете использовать ее с максимальной отдачей, чтобы помощь населению становилась еще быстрее и эффективнее. Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕхсӕнадӕмон архайды хайады директор Дмитрий Мельник бахахх кодта, уый кӕй у техникӕ ӕрласыны фыццаг къӕпхӕн Уӕрӕсейы хицауады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. В рамках данного этапа гуманитарной операции в республику доставлена партия специальной техники в количестве 23 единиц. В их число входит 5 современных пожарных автоцистерн, 6 грузовых автомобилей, 8 полноприводных внедорожников УАЗ, 2 автобуса, мастерская технического обслуживания и ремонта, а также спасательная надувная лодка. Убежден, что оказываемая Российской Федерацией помощь позволит существенно повысить техническую оснащенность и эффективность работы спасательных формирований Южной Осетии. Мельник балӕвар кодта Гассеты Ибрагимӕн сертификат, кӕцы бӕлвырд кӕны профилон кусӕнгӕрзтӕ райсыны бар. Официалон хайы фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн равдыстой ног профилон кусӕнгӕрзтӕ. Полностью наше производство, полностью, практически все запчасти, там чуть-чуть есть импортные, но основное это все наше. Но у меня такие КАМАЗы уже находились с 22 по сегодняшний день, там не одну сотню тысяч километров. Хӕдтулгӕтӕй тагъд рӕстӕджы пайда кӕндзысты нысанмӕздӕхтӕй. Уый республикӕйӕн ӕххуыс кӕны фыццаг акци нӕу, раздӕр дӕр республикӕйы тыхон структурӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыд профилон техникӕ. Цӕцӕны Республикӕ Хуссар Ирыстонӕн балӕвар кодта дӕс ног хӕдтулгӕ УАЗ Патриот-ы. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕты ӕхсӕн бадзырдмӕ гӕсгӕ 2025 азы мартъийы паддзахадон ӕдасдзинады службӕ райста 11 ног хӕдтулгӕ, танк, Нива Тревел ӕмӕ микроавтобустӕ. Ацы сентябры Хуссар Ирыстонмӕ Уӕрӕсейы президенты сӕрмагонд фонды ӕрбаластой тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Республикӕйы фермертӕн ӕлхӕд ӕрцыд хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы дыууын ивӕгӕй фылдӕр. Косы Зарина Костайда Козеты Азӕмӕт информацион рауагъды абон. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы парламент ӕмӕ Российы Федерацийы Федералон ӕмбырды Паддзахадон Думӕйы ӕмгуысткӕнынады фӕдыл къамисы фыццаг ӕмбырд. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг Петр Толстой раарфӕ кодта нӕ делегацийы уӕнгтӕн ӕмӕ банысан кодта, президент Владимир Путины хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кӕй цӕуынц мадзӕлттӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн ӕмгуыстад рауӕрӕх кӕныны фӕдыл. Нӕ республикӕйы парламент ӕмӕ Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл къамисы ӕмсӕрдар Бесаты Зита республикӕйы къухдариуӕгады номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд дывӕр ӕмбӕстагдзинад ӕмӕ паддзахадон службӕгӕнджыты пенсион ифтонгады фарстытыл, афтӕ ма цӕрджыты хицӕн категоритӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстон цӕттӕ у ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕнынмӕ, банысан кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма радзырдта хӕларадон бӕстӕтимӕ министрады ӕмархайды фӕдыл. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд хицӕн бадзырдты бындурыл кӕй фидар кӕнынц ахастытӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Журналистты хсӕн уыд нӕуӕдзхӕссӕг Бязырты Стелла дӕр. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕйраг нысан у хӕларадон бӕстӕтимӕ ӕмахастытӕ фӕтыхджындӕр кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар уӕлдай ӕргом аздӕхта Уӕрӕсейы Федерациимӕ ахастытӕ фидар кӕныны хъуыддагмӕ. Бафыстгонд бадзырдты бындурыл ӕппӕт фадгуыты дӕр фидардӕр цӕуынц уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмархайды фӕдыл фарстытӕ. На сегодняшний день количество наших двусторонних документов уже перешагнуло цифру 140, и это не конец. Работа продолжается. В текущем году было подписано порядка 14 документов. Над проектами 12 документов продолжается работа. Это проекты и подписаны соглашения, они являются как отдельными новыми документами. Есть еще у нас документы, которые являются продолжением к действующим соглашениям, так называемые протоколы к конкретным соглашениям. Сӕйраг ӕнтыстытӕй сӕ иуы министр нымайы дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл бадзырд, кӕцы йӕ тыхы бацыд ӕмӕ фадат дӕтты цӕрджытӕн уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргонд процедурӕмӕ гӕсгӕ райсын. Это соглашение дает право подать документы тем гражданам, которые не имеют гражданства России в упрощенном порядке здесь, в Южной Осетии. Адӕймагӕн йӕ бон у уӕрӕсейаг ӕмбӕстагад куы райса, уӕд пайда кӕнын уыдон Уӕрӕсейы паддзахад социалон гарантитӕ дӕтты йӕхи адӕмӕн, афтӕ иннӕ адӕмӕн уӕлдай нӕ фӕнды сӕ фӕлӕнк уӕрӕсейаг ӕмбӕстагадӕй. Уымӕй дарддӕр ма куыст цӕуы Хуссар Ирыстоны мидӕггагон уӕрӕсейаг паспорттӕ дӕттыны фарстыл дӕр. Кусдзысты сыл ӕмӕ сӕ дӕтдзысты Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд снысангонд кусджытӕ. Эти паспорта будет выдавать специально командированная в Южную Осетию группа сотрудников Министерства внутренних дел России, поскольку внутренние паспорта выдаются только Министерством внутренних дел. Поэтому в Южную Осетию будут командированы специальные сотрудники, вся необходимая информация будет размещена на электронных ресурсах, в первую очередь посольства России в Южной Осетии. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр радон хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кодта республикӕйы цӕрджытӕй цыппӕрдӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн Уӕрӕсейы арӕны сӕрты ахизыны ног фӕтк, кӕцы йӕ тыхы бацӕудзӕн 2006 азы дыууынӕм январӕй. В чем была необходимость изменения этого формата и требований наличия самого паспорта? Это то, что в паспорте есть фотография ребенка и есть, по оценкам российских наших коллег, немало случаев, когда предпринимаются попытки вывоза несовершеннолетних детей за пределы России, чтобы обезопасить своих граждан, и были приняты вот эти меры. Поэтому я бы тоже хотел, пользуясь случаем, призвать всех, у кого несовершеннолетние дети, получить паспорт. Фӕсарӕны хъуыддӕгты министр ма ӕрдзырдта Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмгуыстады бындур чи ӕвӕры, уыцы фундаменталон документтыл. Ацы аз дӕс азы хӕс кӕны ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы бадзырд бафыссыныл. Уый у 2000 азы Республикӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн хӕлардзинады, ӕмгуыстады ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы бадзырды фӕстӕ дыккаг фундаменталон документ. Естественно, там были зафиксированы вопросы безопасности, экономического развития и других сфер тоже. А, собственно, договор 2015 года, он является уже более объемным, и сегодня мы во взаимодействии с российскими коллегами продолжаем реализацию и положений именно вот этого договора 2015 года. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ приоритетон сты ӕдасдзинады фарстытӕ. Министрады куысты ахсджиаг къабазыл нымад цӕуы Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинады фӕдыл ӕхсӕнадӕмон дискусситы хайадист. Уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан у тыхӕй ма спайда кӕныны тыххӕй юридикон бадзырдыл къухтӕ ӕрфыссын. Министр уӕлдай ӕргом аздӕхта ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдтӕм. Хуссар Ирыстон цӕттӕ у ӕмгуыстадмӕ, банысан кодта Джиоты Ӕхсар. Для нас Белоруссия интересная страна, нас очень много объединяет в историческом плане. Будем предпринимать необходимые шаги по сближению с Белоруссией. Для начала мы, конечно, исходим из направлений, которые предполагают какое-то гуманитарное, культурное, спортивное сотрудничество. Джиоты Ӕхсар ма банысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй цӕуы системон куыст Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны географион фӕзуат фӕуӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнамонд цаутӕй хи бахъахъхъӕнын, уый махӕй алкӕй хӕс дӕр у. Уымӕ гӕсгӕ фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуа куыд шофыртӕ, афтӕмӕй фистӕгӕй цӕуджыты рдыгӕй дӕр. Уый хынцгӕйӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ та радон хатт фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, уӕлдайдӕр шофырты. Зымӕджы ӕрбалӕудимӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у сезонмӕ гӕсгӕ хӕдтулгӕты цӕлхытӕ ивын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Фӕндагыл ӕрцӕугӕ цаутӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Паддзахадон автоинспекци карзӕй фӕдзӕхсы автотранспорты хицӕутты, цӕмӕй сӕрдыгон цӕлхытӕ баивой зымӕгонтӕй. Хорз боныгъӕдтыл ныфс ӕвӕрын нӕ хъӕуы. Ацы хъуыддаг феххуыс уыдзӕн авариты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн, бахахх кодта агитаци ӕмӕ пропагандӕйы фӕдыл инспектор Уалыты Альма. Боныгъӕд кӕй фӕивта, кӕй фӕуазал ис, уымӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекци курӕг у ӕппӕт шофыртӕй дӕр, цӕмӕй дарддӕр ныронг йӕ автотранспорты цӕлхытӕ зымӕгонтӕм чи нӕ раивта, уыдон сӕ гӕнӕн уӕвгӕ раивой. Уымӕн ӕмӕ бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй куы фӕуазал вӕййы ӕмӕ зӕххы уӕлцъар куы асӕлы, уӕд тӕссаг вӕййы автотранспортон цаутӕй. Шофыртӕ хъуамӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсой сӕ хӕдтулгӕ сӕрдыгон сезонмӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Уый ахъаз у куыд сӕхи ӕдасдзинадӕн, афтӕ фӕндагон змӕлды иннӕ хайадисджытӕн дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цӕлхытӕ рӕстӕгыл раивын, банысан кодтой паддзахадон автоинспекцийы. Ахсджиаг у бамбарын, хӕдтулгӕты хицӕуттӕ дзуапп кӕй дӕттынц ӕрмӕст сӕхи цардӕн нӕ, фӕлӕ ма бӕлццӕтты ӕмӕ фӕндагыл цӕуӕг адӕмы ӕдасдзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн дӕр. Ӕхсӕнадон автотранспорты шофыртӕ чи сты, уыдонмӕ уӕлдай хатт фӕнды нӕ бахатын, цӕмӕй дарддӕр раивой ӕнӕмӕнгдӕр сӕ транспорты цӕлхытӕ зымӕгонтыл. Ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ дард рейсытӕ кӕнынц, адӕмимӕ кусынц, адӕмы ласынц, сӕ бӕрны цӕуынц ӕмӕ бирӕтӕ нӕ хъуыды кӕнынц сӕ цардыл, се дасдзинадыл. Ӕмӕ ныры онг дӕр цӕуынц сӕрдыгон цӕлхытыл. Фӕнды мӕ радон хатт бахатын уыдонмӕ, цӕмӕй дарддӕр раивой сӕ цӕлхытӕ. Зымӕджы ӕвзӕр боныгъӕдтӕ домынц фистӕгӕй цӕуджытӕй дӕр, цӕмӕй уой уӕлдай лӕмбынӕгдӕр. Паддзахадон автоинспекцийы ис сӕрмагонд хайад, кӕцыйы хӕс у хъусдарын фӕндагон змӕлды цухдзинӕдтӕ кӕм ис, уыдӕттӕм. Ӕмӕ уыдон райдыдтой проверкӕтӕ уадзын автохӕдзарӕдты, цӕмӕй дӕр сбӕрӕг кӕной ныронг ма йӕ транспорты цӕлхытӕ чи нӕ раивта зымӕгонтыл, чидӕриддӕр сӕ нӕ раивта, уыдоны ныхмӕ ист цӕудзӕн карз мадзӕлттӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Инспектор Уалыты Альма банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕндагон ӕдасдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй уагъд цӕудзысты рейдтӕ. Уымӕй дарддӕр ма мӕ фӕнды бахатын ӕппӕт фистӕгӕй цӕуджытӕм, цӕмӕй дарддӕр уой уӕлдай арӕхстджындӕр. Уӕлдайдӕр та изӕры. Вӕййӕфта ӕмӕ шофыр талынг фистӕгӕй цӕуӕг дзӕбӕх нӕ фены, нӕ зынын байдайынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ цардыл ахъуыды кӕной ӕмӕ арӕхстджынӕй дӕр хизой фӕндагӕн иннӕ фарс. Паддзахадон автоинспекци фӕндӕгтыл цӕуджытӕн дӕр сӕ зӕрдыл лӕууын кӕны кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын ӕмӕ тагъдад режим ӕмӕ фӕндагон уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын куыд ахсджиаг у, уый. Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Историон мысынад бахъахъхъӕнын уый нысанӕн уырыссаг хӕдзары бацӕттӕ ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн радзырдтой советон хӕстонты хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдай тохы тыххӕй фашизмы ныхмӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕбӕрӕг салдаты боны егъау нысаниуӕгмӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой Нейсӕн Курды дӕр. Ӕбӕрӕг салдаты боны цытӕн уырыссаг хӕдзары уагъд ӕрцыд лӕгдзинады урок. Ацы датӕ нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны сӕ цард сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд чи радта ӕмӕ ӕнӕномӕй чи баззад, уыцы милуангай ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинад. Мадзалы нысаниуӕг у историон мысынад бахъахъхъӕнын. Архайджытӕн радзырдтой ӕбӕрӕг салдаты боны нысаниуӕджы тыххӕй. Цал адӕймаджы цард фесӕфт хӕсты быдыры, стӕй фӕлтӕртӕн уӕлдай ахсджиаг цӕмӕн у, хӕстӕй чи нал ӕрыздӕхт, уыцы адӕмы хъӕбатырдзинад мысын. Мадзал сорганизаци кодта Уӕлахизы волонтерты ӕхсӕн адӕмон минӕварады штаб Хуссар Ирыстоны. Историческая память для нас, тех, кто живет в Южной Осетии, это не пустые слова. Ваши прадеды, ваши прабабушки были на фронте и помогали фронту отсюда. И мероприятие, которое мы сейчас проводим, оно посвящено как раз тем героям, которые не вернулись из боя и не были найдены или опознаны. А мы знаем, что война не заканчивается до тех пор, пока последний воин не будет захоронен. Архайджытӕ фехъусын кодтой ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕмы агурынӕн нырыккон мадзӕлтты тыххӕй, архивон гӕххӕттытӕ анализ кӕнынӕй суанг нымӕцон базӕтӕй пайда кӕныны онг. Ӕфсӕддонты хъысмӕттӕ ссарынмӕ сбӕлвырд кӕныны куыст у ӕрмӕст историон рӕстдзинад сног кӕнын нӕ, фӕлӕ ма фӕлтӕрты иугӕнӕг мысынады ахсджиаг акт дӕр. Для того, чтобы собрать минимальные данные для начала поиска и в целом о человеке, вам нужно пообщаться со старшими членами семьи, которые знали этого человека лично. Спросите у них, где и когда он родился, откуда был призван в армию, какие моменты биографии они помнят. Мадзалы рӕстӕг сывӕрдты архайдтой ахуырадон викторинӕйы. Скъоладзаутӕ дзуапп лӕвӕрдтой историон цаутӕ ӕмӕ датӕты тыххӕй сӕ зонддзинӕдты фӕдыл фарстытӕн. Уымӕй уӕлдай ма скъолайы ахуырдзаутӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой сгарджыты ролы, кӕцӕй хъуамӕ райдайой ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕймӕгты агурын, архивон гӕххӕттытӕ ӕмӕ историон информациимӕ куыд кусой. Архайджытӕн равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй, стӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы чи архайдта, уыцы ӕфсӕддонты тыххӕй видеоӕрмӕг. Да, искажается история, искажаются факты. Это на руку нашим врагам. А мы должны помнить, помнить и наших предков, и войну 41-45. Мы должны помнить противостояние в Южной Осетии, которое началось 23 ноября в 1989 году. И по сей день мы должны чтить память всех павших. Хъуамӕ нӕ рох ма уой фашизмы ныхмӕ тохы йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатырты нӕмттӕ. Нӕ хӕс у советон салдаты хъӕбатырдзинад мысын ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хӕссын. Хуриты Дарья Медойты Ринат Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад боны аст ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ сӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.